Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudari pencinta ilmu rahimakumullah. Jika kamu semua melihat panji-panji hitam datang dari arah Khurasan, maka sambutlah ia walaupun kamu terpaksa merangkak di atas salji. Saudara-saudari, sesungguhnya di tengah-tengah panji-panji itu ada khalifah Allah yang mendapat petunjuk. Maksudnya ialah Al-Mahdi. Hadis riwayat Ibnu Majah, Abu Nuaim dan Al-Hakim. Kita telah lama diperkenalkan tentang hadis-hadis akhir zaman. Kita juga selalu sering mendengar tentang hadis Nabi mengenai ikhwan dan as-saib, yaitu satu kelompok yang dirindui oleh Nabi SAW. Kelompok inilah yang akan bersama-samanya Imam Mahdi memerangi Dajjal. Kita juga mendengar tentang tanda-tanda kemunculan Imam Mahdi. Maka tanda yang paling besar bahwa Imam Mahdi telah muncul ialah apabila seseorang putra daripada Bani Tamim menyerahkan Royatus Sauda, yaitu panji-panji hitam kepadanya. Panji-panji hitam inilah tanda pengesahan apakah seorang itu putra Bani Tamim, yaitu yang menyerahkan, dan seorang lagi Imam Mahdi yang menerima serahan. Dan ini merupakan tanda bermulanya arena Imam Mahdi yang kita nanti-nantikan. Sebagaimana Dajjal mempersiapkan bala tenteranya, Al-Mahdi juga telah dipersiapkan Allah tentera-tentera yang akan marah pada pertempuran mega akhir zaman nanti. Puak-puak sekutu Dajjal sentiasa mencari lokasi sebenar kemunculan Imam Al-Mahdi dan tenteranya. Ada hadis Nabi yang menyatakan, mahfumnya, apabila keluar panji-panji hitam dari arah Khurasan, tidak akan ada sesuatu apapun yang dapat menolaknya hinggalah dipacakkan di Ihya At-Tirmizi. Khurasan yang dimaksudkan sebenarnya itu di mana? Berbagai pendapat mengenai tata letak lokasi ini, sehingga hari ini belum ada lokasi yang tepat mengenai kedudukan Khurasan ini. Khurasan sangat dikenali sama ada golongan pejuang maupun yang memusuhi Islam. Ia adalah sebuah wilayah yang sejak 1400 tahun yang lalu bakal diprediksi sebagai tempat kemunculan para saudara dan para pendukungnya Imam Mahdi. Sabda Nabi SAW, panji-panji hitam akan keluar dari arah Khurasan, dan sementara itu para saudara Al-Mahdi akan keluar pula menuju ke Baitul Maqdis. Nah, hari ini kita tinjau dari berbagai pendapat. Khurasan juga dikenali sebagai kawasan yang bergunung ganang dengan iklim yang ekstrem, dan melalui musim panas yang kering dan musim dingin yang bersalji. Ini bersesuai dengan hadis Nabi, yaitu jika kamu semua melihat panji-panji hitam datang daripada arah Khurasan, maka sambutlah ia walaupun kamu terpaksa merangkak di atas salji. Sesungguhnya di tengah-tengah panji itu ada khalifah Allah yang mendapat petunjuk. Maksudnya ialah Imam Mahdi. Saudara-saudari pencinta ilmu rahimakumullah, kawasan ini dikatakan sering menjadi pusat terjadinya gempa. Meskipun dianggap sebagai kawasan yang memiliki populasi penduduk termiskin, hingga jika pasukan serta teknologi yang
diturunkan walaupun tidak terbilang jumlahnya. Namun Khurasan seolah tidak akan terjamah oleh tangan sesiapapun untuk menguasai. Adakah mereka hanya boleh dikuasai oleh Imam Mahdi? Sabda Nabi SAW, Al-Mahdi akan muncul setelah keluarnya panji-panji hitam dari sebelah timur, yang mana pasukan ini tidak pernah kalah dengan pasukan manapun. Ibnu Majah. Yang mana hadis ini membawa para pengkaji untuk melihat beberapa kekuatan kerajaan Islam yang pernah muncul dan kumpulan pejuang yang mereka anggap militan Islam sehingga hari ini tidak mampu dikalahkan. Maka serangan demi serangan dilancarkan ke atas negara Islam bagi menguji apakah mereka mampu dikalahkan atau sebaliknya. Persoalannya, adakah mereka sudah wujud? Adakah batalion itu wujud? Kenapa mereka bersembunyi? Ya, mereka memang sudah wujud dan menanti pembayaan Imam Al-Mahdi secara total sebelum keluar berjuang bersama-sama baginda menegakkan kembali syiar Islam di atas muka bumi yang tercintai. Mereka tidak bersembunyi sebenarnya. Mereka tidak bersembunyi. Namun jejak mereka sukar diintip atas kehendak dan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala selagi belum sampai masanya yang telah ditakdirkan Allah. Kekuatan mereka sangat luar biasa. Mereka tidak mampu dipatahkan oleh sesiapapun. Mereka adalah di kalangan orang-orang yang beriman, yang hidup di era kebangkitan Dajjal, dihambur dengan kemewahan dunia, namun mengasingkan diri daripada termakan akan hela iblis dan pengikutnya. Apakah mereka telah dilatih? Apakah mereka telah dilatih dengan ilmu mempertahankan diri dan peperangan? Justru inilah yang amat ditakuti oleh pengikut Dajjal. Segala usaha dilakukan dengan pelbagai teknologi yang canggih, namun bayang-bayang mereka ini langsung tidak dapat dikesan. Jika ditanya kepada ulama mutakhir, golongan ini senantiasa dilatih dengan ilmu penyucian hati dan seni peperangan yang luar biasa. Lokasi sekolah tarbiyah para tentara Al-Imam Mahdi ini dirahasiakan dan ia amat sukar untuk diketahui, terutama bentuk agenda yang sedang dijalankan. Maka tidak heranlah kenapa sekolah atau institusi agama, pondok dan universiti Islam senantiasa dipantau secara halus bagi mengenal pasti tujuan ini, namun ia masih gagal. Saudara-saudari pencinta ilmu, apakah mereka terlibat dengan agenda peperangan yang sedang berlaku di Timur Tengah atau negara Islam yang menghadapi konflik? Ya, namun penzahiran secara jelas dan nyata akan identitas sebenar mereka dirahasiakan dengan penyamaran bredik-bredik palsu yang pelbagai. Walaupun ramai yang memegang panji-panji hitam, pada hakikatnya tentara yang sebenar masih berselindung, hingga kan hanya sebagian kecil yang menyertai mereka, karena seruan sebenar adalah ketika kebangkitan Al-Mahdi. Mereka pengikut Dajjal sangat yakin bahwa mereka sedang diperhatikan oleh golongan tentara Al-Mahdi ini. Justru kebimbangan, ketakutan memuncak dizahirkan dengan ancaman pelbagai serangan termasuk persenjataan dan penyakit. Mereka berharap segala perencangan
yang mereka telah lakukan sejak ribuan tahun yang lalu mampu mematahkan dan melumpuhkan tentara Al-Mahdi yang kini sedang memerhatikan dan memantau mereka daripada jauh. Justru bilakah masanya? Bilakah masanya itu akan tiba? Sesungguhnya ia sudah terlalu dekat, terlalu dekat, terlalu dekat. Janji Allah pasti akan berlaku seperti mana aturan sunnahnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Saudara-saudari pencinta ilmu rahimakumullah, di tangan kita hancur kasih sayang dan ukhuwah. Mulut-mulut kita menyebarkan fitnah, menyebarkan keburukan satu sama lain. Adakah kita orang yang Imam Mahdi yang boleh diterimanya? Sikap dan perangai tidak boleh melihat orang lain lebih daripada kita, orang lain lebih senang daripada kita. Bila berkuasa dengan semudahnya kita sepak terjang orang. Adakah sikap ini yang Imam Mahdi mau terima? Kalau ini tidak berubah, maka Tuhan yang Maha Kuasa boleh saja datangkan orang lain gantikan kita. Orang yang masih kasih sayangnya bukan sekedar di mulutnya, tetapi pada perbuatannya. Orang yang berkorban bukan pada slogannya, tetapi pada tindakannya. Saudara-saudari rahimakumullah, nampaknya dalam melayakkan diri untuk menjadi calon-calon tenteranya Imam Mahdi, kita tidak tahu di mana letaknya kita. Apatah lagi bila pemimpin penyelamat tiba, maka di masa itu kalau kita masih dengan sikap yang sama, maka ternyata bukan kita orangnya. Maka kita berdoa, semoga Allah menambahkan kekuatan keimanan kita untuk menuju kepada kehidupan akhir zaman, untuk menanti datangnya Imam Mahdi. Dan yang lebih penting, yang lebih utama adalah mempersiapkan diri kita dengan amal apa yang diperintah ataupun yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.